Untuk meningkatkan pemahaman orang yang menilai yang menjadi dari kepala sampai situ. Jadi memang tidak ada orang itu sampai ke. Nanti mungkin saya lebih ini ya, lebih jelasnya lagi. Bagus, tapi kalau ada sendiri juga. Mau, kalau error. Out. Kalau waktu lawan dia kemarin bagus. Masalahnya tuh lawan dia memang jarang masuk sendiri. Iya. Jadi kayak bola-bola depan masuk terus. Santai, bro. Waktu main sama Regan kan bagus. Seng ada masalah di sini. Yang buru-buru masuk di. Ini jangan-jangan ini lampu apa? Hah? Iya. Iyo. Malah bola su warna putih. Sapa? Iya. Kadang bagus, kadang dia kayak kemarin main, dia main bola, jadi bola mati karena usaha sendiri. Aduh, buang. Kemarin dia bagus ini, gol depan ini dapat semua. Makanya tuh main sepeda. Ada bilang pemain, ada polisi satu lagi, Bang. Di atas. Ambon Raya, dia baru datang. Anak Makassar. Tapi main bagus, ih, beta baru lia. Harus diseleksi dolo baru. Nanti katong klub. Apa gimana tuh? Itu kapan yang dari Piro? Yang mana? Oh, itu tentara. Kurus tuh? Bukan. Agak polisi juga. Itu dia apa? Dong bilang dia. Hah? Seng. Itu anak dia, anak. Oh, yang Gamu. Oh, itu Yuda. Ya, anak Masarita kan itu. Pokoknya bagian sana dia Yuda, Yuda. Kemarin main ke Kapolda Cup. Kayaknya dong hari Senin dong pi berangkat. Ya Allah, di Edi berapa kali? Bangku Carlo. Bola maju sendiri. Macau Open, Guangzhou Open to. Macau Open. Iya. Ciko masih seng e? Ciko Aura. Yang bagus itu, Ciko. Oh, iya, iya. Mana dia, iya. Manado to? Sekolah di Ragunan. Bola, bola. Tua-tua saja. Oke. Ini boleh juga dah. Manganga lampu langsung hilang. Iyo, taru satu tuh. Tinggal kosong, ya? Boleh hilang. Oh, dia lebih cepat dari aku. Mancis kan? Iya, bolong ni lambat tuh. Terakhir su lewat, bolong baru datang. Itu namanya memang bola Shin Tae-yong, stabil to. Betul kasihan dulu. Itu kaget itu pasti. Kaget refleks itu. Oh, warna apa? Ungu, suka. Di mana sini? Nih, baganti. Indra. Sok. Wih. Sana, sana. Sana kan. Belajar sama Om Dino. Balasan nih. Iya, iya, iya. Om Dino saja itu. Oh, iya. Itu, masa dia bisa gini. Tetap satu kali ini mungkin dikecualikan ya. Dikecualikan. Kenapa? Seperti itu. Jangan kata Emosi. Jangan pernah melihat kalau kata apa. Ada. Oh, sana, di mana? Kami ini dari Madura, Jakarta, dari Bandung. Harapannya sama semua. Seperti tidak percaya lagi dengan apa yang akan terjadi lagi. Woi, maeng e.